Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны скъолаты цӕттӕдзинад ног ахуыры азмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой федералон программӕ «Сывӕллӕтты спорты» чи архайы, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕм. Сӕ фылдӕр сты хъӕуты, фыццӕгӕм сентябрьмӕ хъуамӕ уой цӕттӕ. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕн скъолаты уавӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕлӕ дзы уӕддӕр аиппытӕ ссардтой. Цавӕртӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Вот мы сейчас видим, это вот будет у нас будущая душевая для ребят. Раньше это была одна большая, то есть если мы зайдем с другой стороны, то точно такая же душевая будет, но уже для девчонок. Кълӕстӕ, хӕрӕндӕттӕ, спортивон фӕзтӕ, скъоламӕ цы зӕххытӕ хауынц, уыдон. Скъолаты цӕттӕдзинад ног ахуыры азмӕ цы къамис бӕрӕг кӕны, уыдонӕй иунӕг хъуыддаг дӕр нӕ ирвӕзы. Алцӕмӕ дӕр биноныгӕй кӕсынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ цы хъуыддагыл хӕст сты, уымӕ цӕсгомджынӕй рӕвнӕлдтой. Дзырдӕн зӕгъӕм, Ногир дыккӕгӕм скъолайы цӕттӕдзинадмӕ зӕрдӕ ӕппындӕр не хсайы. Кӕд ӕппӕт куыстытӕн цыбыр рӕстӕг лӕвӕрд уыд, уӕддӕр иууылдӕр конд ӕрцыдысты. Хъӕуы ма ӕрмӕстдӕр спортивон залы куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Мах тухӕнӕй мӕлӕм уӕртӕ нӕ директоримӕ ацы Иууылдӕр куысттӕ махмӕ ӕрхаудысты. Мах первый сентябрьмӕ уыдзыстӕм цӕттӕ. Кӕд Ногиры скъолайы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, уӕд Мичурины хъӕуы скъолайы та куыстытӕ сӕтынгыл сты. Басгӕрсты рӕстӕг Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ нӕдӕр кусджытӕ искӕй баййӕфтой, нӕдӕр хӕдзарадон хайады разамонӕджы, фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъолайы агъоммӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Ремонт уже хъуамӕ первый сентябрьмӕ фӕуой, баззади ма, цӕмӕй линолеум бандадзой, вытяжкӕ скӕной ӕмӕ баскетболни щиттӕ сцаундзой. Ӕндӕр сӕ уже в основном фӕцис, дзӕбӕх бакуыстой, хъуамӕ фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъола сцӕттӕ уа, спортзал. Нафӕттӕм кусджытӕ фӕкусынц, дӕс сахаты изӕрмӕ дӕр баззайынц, иуӕндӕсмӕ дӕр, ӕмӕ хъуамӕ фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъола, спортзал сцӕттӕ уа. Уӕдӕ ма Фарныхъӕумӕ Мустыздӕхы скъолаты дӕр цыдӕр лыстӕг хъуыддӕгтӕ аззад. Цыбыр рӕстӕгмӕ ам раивтой хъармгӕнӕнтӕ, цырӕгътӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Къултӕ сахуырстой, цартӕ ӕмӕ пъолтӕ дӕр афтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног кусӕнгӕрзтӕм. Спортивон залы ма ӕрфидар кодтой уӕлӕдарӕс ивынӕн, сарӕзтой ма дзы хинайӕн уаттӕ ӕмӕ уазӕгдӕттӕ. Директор йӕхӕдӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы куыстытӕ тагъд ӕмӕ хӕрзхъӕдгонд ӕрцыдысты. Вы знаете, они у нас до ночи работают здесь. Это такие рабочие до 9, до 10, вот пускай вот завхоз подтвердит. Вот такие рабочие. Басгӕрсты хатдзӕгтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕмӕй цы куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн уыд лӕвӕрд ӕмӕ кӕронмӕ хӕстгонд чи не рцыд, уыцы уагхӕлдтытӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ конд ӕрцӕуой. Фылдӕр уайдзӕфтӕ айстой скъолаты алыварс бырутӕ кӕмӕн нӕ уыд ӕмӕ се ддаг бакастӕн кӕмӕн нӕ базылдысты, уыцы бӕстыхӕйттӕ. Все школьные дворы находятся Скъолаты кӕртытӕн сӕ дзӕвгар ӕнӕзылдысты, спортивон фӕзты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг не сты, кӕрдӕг дзы карст нӕу, гӕрӕнтӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ не скодтой. Ахуырадон уагдӕтты гӕрӕнтӕ хъуамӕ уой дыууӕ метры, уыцы домӕнтӕн иунӕг скъола дӕр дзуапп нӕ дӕтты. Скъолаты алывӕрсты, ахуырадон уагдӕтты бӕстыхӕйттӕ, ӕдасдзинады домӕнтӕ, санитарон уавӕр ӕмӕ медицинон ифтонгад куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ уой. Ног ахуыры азы къӕсӕрыл скъоладзаутӕ хъуамӕ зӕрдӕрайгӕйӕ бакъахдзӕф кӕной. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.